بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كيف نفرق بين الحق والباطل؟ Mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne Sahihul Bukharir Kitabul Jihad ottún uggwá cóhid ónor fozilot somporke uggwá hádisore wazahat goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, Hozorote Anas bin Malik rodiyallahu ta'ala anhu ttu rowayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, ما أحد يدخل الجنة يحب أن يرجع إلى الدنيا. Hóde jonnotor mazé góille de héndilla honó maincé duniyar mazé abbar aibólla buli fosón no goríbo. Allah taalaye ze imandar ókkolore jonnot dibo, e imandar jonnoti manúic íne duniyar mazé aibólla arzu goríbo de héndilla honó jonnoti imandar manúic no táibo jonnotor mazé. Tóile zará jonnotor mazé giyé, ítara duniyar mazé aibólla honótte abbar no saibó. وله ما على الأرض من شيء. Zodi óba jonnotor mazé góille de manúic ínore duniyar mazé zeggún asé, duniyar tamam naz o niyamot dileyó, toi duniyar tamam naz o niyamot dileyó, duniya beggún di félaileyó, jonnotor mazé góille de manúic íne duniyar mazé abbar aibólla buli arzu no goríbo, tomonna no goríbo, fosóndo no goríbo abbar aibólla. Abbar aitó no saibó. Kintu nobi hóde, إلا الشهيد, zará jihador mazé zaiyóre cóhid óibo, e cóhid ókkole duniyar mazé abbar aibólla buli, يتمنى أن يرجع إلى الدنيا. Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óiye de, e cóhid ókkole duniyar mazé abbar aibólla buli arzu goríbo hóde. Tóile zará jihador mazé zaiyóre cóhid óibo, ítara jonnotor mazé geleyó duniyar mazé abbar aibólla buli arzu goríbo. Cóhid baade oinno honó maincé duniyar mazé abbar aibólla arzu no goríbo. Taa ki óibo de? فيقتل عشر مرات. E cóhid óiye de manúic íba arzu goríbo de kiyólla hoi fare né? Duniyar mazé abbar aiyóre 10 bar cóhid óibolla. Añáre duniyar mazé 10 bar nizaiyóre abbar 10 bar cóhid gorók. Yíanor arzu goríbo de cóhid ókkole. Kiyólla? لما يرى من الكرامة. Cóhid ókkole Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óiye de yíanor tobka, morjada, izzot ki faiyé de yían tará dekíbo de uáiduwa. Tóile zará Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óibo, jihad goríyóre cóhid óibo, ítara jonnotor mazé gile taráre ki mortoba diyé de, ki izzot diyé de, ki cán diyé de, yían tará dekíbo de yíanolla buli duniyar mazé abbaró aiyóre 10 bar cóhid óibolla buli arzu tomonna goríbo, jihad goríyóre cóhid óiye de manúic íne. Ar oinno honó maincé duniyar mazé abbar aibólla arzu tomonna no goríbo. Tóile buzá giyé de, zará Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óibo, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarare jonnotor mazé bicí azimuccán, azimuccán tobka dibo, bicí behétor tobka dibo, bicí córafot, izzot Allah taala tarare dibo. Ítalla añí yar age motto hoóilam, jihador mazé zaiyóre cóhid óibar tomonna gorá, yíanor ki fozilot, yar age boyan goijjílam. Ítalla bái ókkol, jihador mazé zaiyóre cóhid óibolla buli arzu tomonna gorí añára. Allah añára beggúnore jihador mazé zai cóhid óibolla arzu tomonna goríbolla toufik dan gorók, Allahumma amin. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.